Сарсын үлэтин саҕалыыр бу ый бэһис күнүгэр диэри буолар Илиҥҥи экономическай форум үлэтин биһиги корреспонденнарбыт кэтээн көрөллөр. Туймаада хорсун хоодуот саллааттарын умнубат. Бүгүн Дьокуускайга Туймаада саллаата баараҕай комплекс үөрүүлээхтик арылынна. Үйэлээх тутуу аан дойду иккис сэриитэ түмүктэммит күнүгэр сөп түбэһэн ситэриллибитэ икки бүк суолталаах. Ытык аҕа көлүөнэҕэ сүгүрүйэр өйдөбүнньүгү арыйар тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Егор Борисов, правительство бэрэссэдээтэлэ Галина Данчикова, Дьокуускай баһылыга Айсен Николаев итиэннэ уоттаах сэрии кыттыылаахтара Хаҥалас, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Нам улуустарын делегациялара кытыннылар. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии сылларыгар Саха сириттэн 60 тыһыынчаттан тахса хорсун-хоодуот саллаат кыттыыны ылбыта. Ол иһигэр Дьокуускайдааҕы военкоматтан элбэх киһи ыҥырыллыбыта. Бүгүн бу Туймаада саллаата комплекска барыта 20 563 хорсун-хоодуот саллаат аата-суола көмүс букванан гранит тааска үйэтитилиннэ. Туймаада киэҥ хочото өрүү өйдүүр, Улуу Кыайыыны аҕалбыт, көҥүлү, дьолу түстээбит аҕа көлүөнэни. Итинник ытык санааны өрө тутан Туймаада саллаата комплекс арыллыытыгар уоттаах сэрии кыттыылаахтара общественность долгуйа муһунна. Үйэлээх тутуу арыллар бэлиэ түгэнинэн Ил Дархан Егор Борисов бэйэтин эҕэрдэ тылын туһаайда. Мы сегодня, отдавая дань уважения нашим героям, которые создавали будущее страны, будущее нашей республики, понимали, несмотря на все сложности, которые живые и которые отдавали жизнь, насколько ответственно относится нынешнее поколение к своей истории. И сегодня хотел бы прежде всего поблагодарить общественность города Якутска, руководство города Якутска за ту инициативу, которую они проявили в юбилейный год и создали этот прекрасный мемориал, реализовали то, что они хотели сделать, память тем людям, которые отдали жизнь, воевали за нашу Родину. Дьокуускай ытык кэрэмиэстэтэ архитектор Иван Андросов бырайыагынан оҥоһулунна. Баараҕай тутуу дириҥ ис хоһоонноох, сирдээҕи олох уонна сэрии алдьархайа, өстөөхтөн самныбат саха саллааттарын бойобуой суола. Бу барыта дьиҥ сахалыы тыыннанан аҕа көлүөнэҕэ сүгүрүйүү бэлиэтинэн буолар. Хомойуох иһин, комплекс силигэ ситэригэр бары талаанын биэрбит скульптор Эдуард Пахомов күн бүгүн биһиги кэккэбитигэр суох. Бу киирэр икки сэргэҕэ оҥорбут ыҥыыра ити былыргы буойуннар ыҥыырдарын символа уонна ити биһиги киирэр ааҥҥа ити икки сэргэ турар. Итиннэ көрүөхпүт этэ хараҥаччылар бааллар. Хараҥаччылар буоллаҕына биһиги ийэ оҕотун араҥаччылыыр диэбит курдук кинилэр бу дойдубутун көмүскүү бу Дьокуускай куораттан Чульмаада хочотуттан хайаабыттар. Ол иһин этиэм этэ Туймаада хорсуннарын умнубат. Үйэлээх өйдөбүнньүккэ Дьокуускай военкоматынан ыҥырыллыбыт 20 563 хорсун буойун аата-суола кэккэлэччи сурулунна. Маны үс испииһэгинэн арааран хомуйдулар. Өйдөбүнньүк кинигэ онус туома туһанылынна, ону тэҥэ 109 саллаат аата кинилэр аймахтара аҕалбыт докумуоннарыгар олоҕуран чуолкайданна. Маннык комплекс аһыллыыта үчүгэй буолла. Манна бэйэбит сэриигэ баран кыттыбыт дьоннор, өлбүт дьоннор ааттара үйэтитиллэрэ көлүөнэлэргэ үчүгэй буолла. Дьэ бу мемориал аһыллыбытыгар наһаа үчүгэй. Манна биһиги сэриигэ кыттыбыт биһиги аймахтарбыт бүтүннүүлэрэ испиэккэ бааллар. Мен аҕам аата бу көмүс букванан суруллубут Слепцов Сава Петрович. Кини урут Ленинградскай фроҥҥа сэрилэһэн турар. Уонна бу көмүс букванан суруллан үйэ тухары хаалбытыттан биһиги оҕолоро, сиэттэрэ киэн туттабыт. Киэн туттуу, холобур оҥостуу үрдүк иэйиитэ Гуляевтар аймаҕы эмиэ иилии эргийэр. Кинилэр ытык аҕалара, эһээлэрэ Михаил Гуляев Москваны босхолоспута сэрииттэн 46 сыллаахха эргиллибитэ. Бүгүн кини аатын игирэ хос сиэннэрэ Аделиналаах Эвелина тэҥинэн уруйдууллар. Биһи эһээбитин өйдүүбүт уонна кини аата тыыннаах өйбүтүгэр санаабытыгар баар. Ол иһин олоҕо салҕанар диэхпин баҕарабын. Туймаада саллаата комплекс арыллыытыгар Дьокуускай куорат дьоно улахан кылааттаахтар. Тутуу 60 мөлүйүөн кэриҥэ суумалаах буоллаҕына, итинтэн 29 мөлүйүөнэ норуот күүһүнэн хомулунна. Онон хорсун-хоодуот саллаат аата өрүү тыыннаах. Биһиги өйбүтүгэр, санаабытыгар, сүрэхпитигэр. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.